Diğer arkadaşlar da benimle birlikte cenazeye gelecek. Törene üst düzey askeri katılım olduğu için güvenliğin sağlanmasında biz de görev alacağız. Emredersiniz. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Cenaze alanını patlatacaklar. Çok geç kaldınız. Hadi komutanım açın hadi. Komutanım Hafız'ı arayın. Onlar da alandalar. Efendim komutanım. Hafız alanı boşaltın. Hemen boşaltın. Bomba olabilir orada. Çabuk. Hafız hemen boşaltın hemen. Hafız hemen boşaltın orayı. Bomba olabilir. Alo duyuyor musun beni Hafız? Herkes alanı boşaltsın. Herkes alanı boşaltsın hemen. Hemen. Alo Hafız. Tüm birimler kontrollü bir şekilde alanı boşaltın. Bomba ihbarı var. Sakin. Sakince. Hiçbir yere gitmiyorum. Eşimi de büyütmeden bir yere gitmiyorum. Bırakın beni. Hanımefendi şehitlerimizi hak ettiği gibi defnedeceğiz. Lütfen alanı boşaltmamız lazım. Lütfen. Alanı boşaltın. Alanı boşaltın. Dikkat edin. Yavaş. Gelin. Buradan geçin. Lütfen çıkın. Ablacığım lütfen hadi. Hadi. Komutanım ne oldu? Bilmiyorum Karabatak. Anons geçti herhalde boşaltın diye. Allah'ım sen herkesi koru. Şerefsizin yaptığına bak ya. Bu Derman hepsinden manyak çıktı. Onunla defter düreceğiz elbette. Diğerlerinkini nasıl dürdüysek onunkini düreceğiz. İnşallah kimseye bir şey olmaz. Hafızım, aşığım, çaylağım. Hallederler. Aslanlar onlar. Kimsin sen? Dedime sigorta yaptırmaya geldim. Dur yani kaldır. Bana hiç de öyle gelmedi. Neden? Başka neden geleceğim ki ben bura? Sigorta şirketi değil mi burası? Kimden aldın buranın adresini? İnternetten. Oğlan buluvermiş sağ olsun. Babacığım git de yaptırıver dedi. Bana bak, Buyur. biz şahıslarla çalışmıyoruz. Ha. Burası öyle internetten adresini kolayca bulabileceğim bir şirkette değil. Şimdi adam gibi söyle, kimsin sen? Ya işte adım Bekir. Pasaportta yazıyor bakıver bir.
Benim oğlan bilgisayardan iyi anlar da o buluvermiş sağ olsun. Buralı da değilsin. Yaylalıyım. Tır şoförüyüm. Sürekli gir çık yaparım. Bilirsin yani o yüzden sigorta bizim için hayati bir meseledir. Şş, Buyur. hayatın bu kadar önemliyse bir daha bu şirkete gelme. Müşterilerimiz konusunda biraz titiz davranırız. Belli bayağı titizsiniz. Ben pasaportumu alabilir miyim? Çıkarın şunu Milan'ın. Çabuk çabuk çıkarın beni ara şunu. Rahmet etmeyin ben çıkarım. Şey etmeyin oğlum bir dakika. Takip edelim mi? Gerek yok. Bir derdi olsa buraya tek başına gelmemesi gerektiğini bilir. Hemen gitmemiz gerekiyor. Ne oluyor? Bomba ihbari var. Acil gitmemiz gerekiyor. Ama kardeşim. Bey hemen gidiyoruz. Yoksa zor kullanacağız. Ver bana megafonu. Alanı boşaltın. Lütfen Komutanım, tabuttan uzaklaş. Alanı boşaltalım. Emniyet birimlerine yardımcı olun. Ne oluyor Hafız? Yavuz komutanım aradı. Bomba var diyor. Tabutlarda mı? Büyük olasılıkla. Lütfen alanı boşaltalım. Sakin bir şekilde alanı boşaltın. Ama yani nereye gidiyor? Hadi tamam. Allah! Ne oldu? Bir şey oldu. Adamlara bir şey oldu. Yardım edin. Emin miyiz bomba olduğundan? Yavuz komutanım öyle dedi komutanım. Bomba imha ekibi yolda. O kadar vaktimiz olmayabilir. Bu sesler ne? Komutanım törene katılmak için büyük bir sivil grup yaklaşıyor. Engellememiz lazım. Tüm birimlerin dikkatine. Tören alanına yaklaşan grubun mutlaka engellenmesi lazım. Uzaklaştırın. Tahir. Koordineli olun. Hemen koş. Alana kimse girmesin. Emredersiniz. Ateş açıldı. Çıkış yönünün sağa. Komutanım bir olay var. Hemen intikal et. Hemen. Emredersiniz. Tüm birimlerin dikkatine. Alanda hala siviller var. Dikkatli olun. İyi misiniz? İzninizle. Ne oluyor Erdem? Saldırı altındayız. Güvenli bir yer bulun hemen. Hadi terk edin burayı. Saldırgan için görüş alanım açık. Selamlar komutan. Nerede göremiyorum. Bacağından vur. Bize canlı lazım. Anlaşıldı. Alın. Gel buraya. Hadi. Yürü. Yürü. Hayatımı kurtardın. Teşekkür ederim. Estağfurullah. Sana aşık diyorlardı değil mi? Aynen. Ama siz Mansur diyebilirsiniz. Mansur. Tekrardan teşekkür ederim. Ne demek? Kardeşime veda edecektim. Bırakın beni. İlacı fazla kaçırdık galiba. Müfit Bey. Müfit Bey. Müfit Bey. Kimsiniz?
kimsiniz? Ne istiyorsunuz benden? Sende bana lazım olan bir şey var. Çaylak. Bu tabutta. Emin miyiz komutanım? Eminiz. Bu tabut sonradan geldi. Sahip çıkan olmadı. Aç. Komutanım burada. Komutanım, bu vaktimiz çok az. Komutanım patlayıcı çok büyük, uzaklaşın buradan. Eğer patlarsa büyük bir alana yayılabilir komutanım. Elini çabuk tut. Ne oluyor Hafız? Ağzına kadar patlayıcı doldurmuşlar komutanım. Komutanım siz uzaklaşın, ben halledeceğim. Oğlum, bu sesleri duyuyorsun değil mi? Halk şehitlerini almaya geliyor. Daha fazla şehit veremeyiz. Hadi Hasan. Yaparsın. Komutanım. Yaparsın dedim. Bak biz de buradayız. Anca beraber kanca beraber. Hadi oğlum. Hadi. Hadi aslanım. Yapacağım komutanım. Hadi aslan.
alıp geliyor. Durduramıyoruz. Alanı kapatın. Kimse girmesin. Başaracağım. Komutanım, süre geriye sayıyor. Uzaklaşın buradan komutanım. Oğlum, yaparsın oğlum. Yüzlerce insanın hayatı senin eline bağlı. Hadi. Hadi oğlum. Bu sefer yapacağım komutanım. Başaracağım. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Yaptım komutanım. Aslanım. Aslanım. Helal olsun sana. Helal olsun. Helal olsun. Hafız, bomba tehlikesi tamamen geçene kadar buraya kimseyi almayın. Emredersiniz komutanım. Bomba tehlikesi geçtikten sonra da defne devam edin. Doğru söylüyorsun Erdem. Ceren, hattı genişletin. Anlaşıldı müdürüm. Bu arada ateş açan teröristi yakaladık. Ambulansta. Yaşıyor. Arkadaşlar da ifadelerini alıyorlar. Güzel. Komutanım. Hafız iyi misiniz? Herkes iyi mi? İyi komutanım, iyi. Bomba tehlikesini atlattık. Çaylak halletti. Oh. Şükürler olsun aslanım benim. Komutanım, şehitlerimizin tabutlarının arasına bomba yüklü bir tabut yerleştirmişler.
Ama bir tanesini yakaladık. Ne olduğunu anlarız. Tamamdır. Siz iyi misiniz komutanım? Her şey yolunda mı? İyiyiz. Burayı temizleyip çıkıyoruz. Komutanım. Bahar Hanım da burada. Gayet iyi. Tamam. Sağ ol Hafız. Bomba etkisiz hale getirilmiş. Oh be. O zaman şurayı halledelim artık komutanım. Bir şey öğrenebildiniz mi? Evet. Burasının bir sigorta şirketi olmadığını öğrendim mesela. Kesinlikle bir istihbarat merkezi. Ne yapacağız? Var aklımda bir plan. Ateşe'nin ağzını bir arayalım bakalım. Belki bildiği bir şeyler vardır. Ölülerin üzerinden şeytan bile elini çeker. Şeytandan daha aşağılık leşler. Allah. Sen kimseyi yolundan şaşırtma. Cana kasteden, cenazeye bile saygısı olmayan bu günahkarları masumlardan uzak tut ya Rabbim. Bir insan neden eliyle çalışan bir kasa yapar?
kendine güveniyordur. Sen de kendine güveniyor musun Müfit? Ha? Seni kimse yakalayamaz zannediyorsun değil mi? Ama işte öyle olmuyor. Hesaba katmadığınız bir derman var. Bu el bana lazım. O kasadaki el yazması da bana lazım. Merak etme. Yaşayacaksın. Tabii kan kaybından ölmezsen. Başlayalım mı? Başlayalım. Oturun arkadaşlar. Komutanım, Yavuz komutanımdan haber var mı? Operasyon başarılı geçmiş. Dönüş yolundadırlar. Çok şükür. Ama önemli bir sıkıntımız daha var. Cenazedeki saldırıyla ilgili mi komutanım? Evet. Yakalanan adam ifadesinde rekabet içinde olduğumuz komşu ülkenin sigorta şirketinde çalıştığını söylemiş. Sınır dışında bir şubeleri mi varmış komutanım? Yersen. Nasıl bir yapılanma bu komutanım? İstihbarat faaliyetlerini yürütebilmek için bir kılıf işte. Ama sağ olsun bizim arkadaşlar güzelce bir konuşturmuşlar. Dertleri neymiş peki komutanım? Aradıkları bir şey olmasa o kadar riske girmezler. Aradıkları şey, Derman'ın aradığı şey. Soğuk savaş yıllarından kalma biyolojik bir silah. Hiç kullanılmadı. Hatta varlığından bile şüpheli. Görünen o ki öyle değilmiş. Medusa planı dedikleri bu mu yani komutanım? Bilmiyoruz. Adam ifadesinde Müfit denen adamın bu silaha ait bilgileri sigorta şirketinin kasasında sakladığını söylemiş. Tek bildiğimiz bu silahın Derman gibi adamların eline geçmemesi gerektiği. Derman bu Müfit denen adamı cenazeye getirmek için pasaj saldırısını düzenlemiş. Yani her şey planlıydı komutanım. Aynen. Ölen adamlardan biri Müfit'in kardeşi. Müfit de komşu ülkenin istihbaratına çalışan bir bilim adamı. Bu Derman tam bir manyak komutanım. Çolak'tan da beter çıktı bu. Aynen öyle. Bizim için büyük bir tehdit. Peki ne yapacağız komutanım? İstihbarat araştırıyor. Kameraları inceliyor. Ben de hemen Yavuz'u arayacağım. Eğer onlar bölgeye yakınlarsa paravan şirketi bir kontrol edecekler. Oraya Derman'dan önce ulaşmamız lazım. Biz de çıkalım komutanım. Siz durun. O kadar vaktimiz olmayabilir. Emredersiniz komutanım. Bu kareden başka yüzü görünmüyor. Burada da net değil. Olsun biz yine de çıktısını alalım elimizde bulunsun. Anlaşıldı. Bütün birimlerle koordineli çalışın Ceren. Anlaşıldı müdürüm. Komutanım. Yavuz ne durumdasınız? Buluşma noktasına doğru ilerliyoruz. Tamam hemen buraya dönün. Ne oldu komutanım? Derman Müfit denen adamı kaçırmak için cenazeyi basmış. Yani attığı her adım planlıymış. Pasaj saldırısı Müfit'i cenazeye getirmek için.
Derdi neymiş bu herifin? Bu Müfit denen adam gizli bir biyolojik silahın yerini biliyor. Bilgiyi de komşu ülkenin istihbaratına ait paravan bir sigorta şirketinde tutuyor. Hemen oraya gidip kontrol etmeniz lazım. Dermandan önce o bilgiye ulaşmamız gerekiyor. Emredersiniz komutanım. İstihbaratın verdiği konumları size gönderiyorum. Ne olmuş komutanım? Derman denen şerefsiz hareket halinde. Olan bu. Geri dönüyoruz. Yolda anlatırım. Bu adamı sınır ötesinde bir hastaneye götürün. Ölmesin. El yazmasındaki şifreyi çözemezsek ihtiyacımız olabilir. Tamam. Ver bakayım. Görüyorsun değil mi? Kafa olmayınca her şey boş işte. Al şunu. Değerli ama. Aynen öyle. Çık. Sayın Ateş'e. Anlat Derman. Efendim, dediğiniz gibi el yazmasına ulaşmak için harekete geçtim. Kasayı nasıl açacaksın? Müfit'in eliyle. Nasıl yani? El iziyle çalışan bir kasa yapmışlar Müfit'e. Ben de o yüzden Müfit'in elini almak zorunda kaldım. Nasıl yani? Elini mi kestin adamı? Yani koskoca adam oraya kadar nasıl taşıyayım? Boşuna külfet olmasın dedim. O yüzden elini almak daha mantıklı geldi. İyi düşünmüşsün, bravo. Yani Müfit bize el verdi diyelim. Ben el yazmasına ulaşınca haber vereceğim size efendim. İyi günler. Sana da iyi günler. Sayın Ateşem, keyfiniz yerinde, haberler iyi galiba. Aynen öyle Agah. Uzun zamandır peşinde olduğumuz bir silahı Derman bize getirecek. Ne silahı? Türkiye'de yeri yerinden oynatacak biyolojik bir silah. Bizden önce ele geçireceklerdi ama sağ olsun Derman halletti. Derman sağ olsun, halledemeyeceği hiçbir şey yok. Aynen öyle Agah. Kartlar dağıtıldı. Oyun başladı Agah. Ben büyükelçi kadar sakin bir adam değilim. Daha sert, daha acımasız olmak lazım. Yoksa bu Türklerin duracağı yok. Doğru söylüyorsunuz. Ne yani şimdi bir de Müfit mi çıktı başımıza? Demek yaptıkları bütün bu şerefsizlikler bu adamı kaçırmak içindi. Kim bilir kimin adına çalışıyor. Yakaladıkları adamın üzerinde komşu bir ülkenin pasaportu çıkmış. Malum şehirde paravan sigorta şirketinde çok tehlikeli bir biyolojik silah üzerine çalışıyorlarmış. Derman bu silahın peşinde demek ki. Yani Medusa denen şey her ne haltsa demek ki bu silaha ihtiyacı var. Şerefsiz Müfit'e bak sen ya. Bir de bilim adamı olacaksın. Lan git kansere mansere çare bul bari. Senin ne işin var biyolojik silah peşindesin? Allah Allah. Burası Çolak'ın babamın söylediği şirket. Bugün gidip araştıracaktı. Umarım başı belaya girmemiştir. Efendim? Yavuz, beni iyi dinlemen lazım. Baba iyi misin? İyiyim, fazla vaktimiz yok. Bu hat güvenli mi? Bunu duymamış olayım. Ateşe'nin yanından çıktım şimdi. Derman birazdan Müfit'in çalıştığı şirkete gidecek. Komutanım az önce söyledi. Derman Müfit'i kaçırmış. Derman'ı engellememiz lazım.
Eğer o silahları ele geçirirlerse Medusa planlarının önünde hiçbir engel kalmaz. Yani Derman'dan önce oraya ulaşmalıyız. Aynen öyle. Sana bahsettiğim sigorta şirketi bu. Yakın mısınız? Yakınız, hareket halindeyiz şu an. O silahları Derman'dan önce ele geçirmeniz lazım Yavuz. Bu ülkeyi yerle bir edecek güçte olabilirler. Yetişeceğiz, merak etme. Dikkatli olun. Sen de. Sigorta şirketine gidiyoruz. Derman çoktan yola çıkmış. Komutanım bu Derman da orada olabilir mi? Yani gittiğimizde. Aynen. Artık tanışsak iyi olur. Geç bile kaldık. Yani. Ah benim canım arkadaşım bugün ne kadar iyi görünüyor. Bahar yapma Allah aşkına ya. Baksana şu halime nerem iyi. Kızım tamam. Geçti onlar. İyiyim demezsen iyi olamazsın ki. Anne Allah aşkına burada ne kadar iyi olabilirim ki? Vallahi hastane içim şişti ya. Bugün taburcu oluyorsun zaten. Aa doğru. Valla buradan çıkıp Bahamalara gidiyordum değil mi? Ay yok hatta daha iyisi rehabilitasyon merkezine gidiyorum. Valla hayat bana güzel ya. Nazlı, ne yapalım mahkeme kararı böyle. Hem gitmezsen iyileşemezsin ki. Üf, neyse. Siz nasılsınız? Pek iyi görünmüyorsunuz. Sıradaki haberimize geçiyoruz. Teröristler bir kez daha Karabayır'ı hedef aldı sayın seyirciler. Bu sefer en adi, en aşağılık yöntemi seçtiler ve şehit cenazelerimizin kaldırılacağı tören alanına bomba yerleştirdiler. Ancak güvenlik güçlerimizin işbirliği ve büyük fedakarlığıyla bomba etkisiz hale getirildi. Ne? Anne ne diyor bunlar ya? Bir şey yok. Bir şey yok tatlım. Haberde de söylediği gibi engellendi, bir şey yok. Evet. Biz de oradaydık. Kimsenin burnu bile kanamadı. Merak etme. Anne bu nasıl bir şey? Bunlar nasıl insanlar ya? Hiç mi bir şeye saygıları yok bu insanların? Yok kızım. Maalesef ki yok. Babam? Babam iyi değil mi? Diğerleri? İyiler Nazlıcığım. Hani Ateş? Anne Ateş ziyaretime gelirdi. Anne Ateş iyi değil mi? Şş, tamam. Tamam kızım. İyi, merak etme. Görevdedir belki. Hem sen kimse için endişelenme, tamam mı? Sen sadece iyileşmene bak. Hastamız nasıl? Ne işte? Son kontroller için bir kan almamız gerekiyor da. Tamam, o zaman Bahar'cığım biz çıkalım mı? Çok iyi görünüyordu Nazlı. Merkezde tedavisi bitince de tamamen atlatacak. Hadi gülümse biraz. Asıl sen gülümse. Şu haline bak. Herkesin derdine koşuyorsun. Kendini unuttun be güzelim. Böyle olmadı. Böyle daha içten gülümse. Zorla olmuyor anlaşıldı. Bahar. Boşanma konusunda ciddi misin sen? Bir anlık sinirle hareket etme. Bir anlık öfkeyle hareket etmiyorum. Kararım kesin, böyle olması gerekiyor. Ayrıca yarın
Boşanma avukatıyla görüşeceğim. Komutanım destek gelecek miymiş? Hayır Karabatak. Fazla vaktimiz yok. Komutanım da beklemeyin dedi. Dermanı kaçırabiliriz. Biz bize yeteriz zaten komutanım. Vallahi çok güzel ekibiz ha. Değil mi yenge? Bak yine. Ya canım arkadaşım bak benim bir değil iki ismim var. Eylül de, Eylem de ama yani yenge nedir ya hala? Ya çok karışık işte. Eylem mi, Eylül mü diye düşünene kadar yenge en temizi. Hem bizde böyle. Yengeye yenge denir. Bak, Bahar yenge, Su yenge. Alışacağım bunlara. Değil mi komutanım? Öyle. Aferin Keşanlı, aferin. Ne oldu ya? Ne dedik yine? Ya ben Bahar'la birazcık konuştum da bu arada. Yani daha doğrusu çok kötüydü tabii tam bahsedemedi yani. Konu nedir komutanım? Bahar babasını öldürdüğümü öğrendi avcı. Boşanmak istiyor benden. Ne diyorsunuz komutanım siz? Nasıl öğrenir ki? Önemli mi avcı? Öğrendi işte. Şimdi de boşanmak istiyor. Komutanım kusura bakmayın ama nasıl boşanmak ister ya? Babası da olsa şerefsiz şerefsizdir. Terörist de teröristtir. Yani tamam orası öyle de yani ne yapsaydı aslan kocam diye boynuna mı sarılması gerekiyordu illa? Evet, pisliklerin başıydı o herif. Kaç tane mazlumun kanı var elinde biliyor musun? Onun arkasından ağlamıyor ki Keşanlı. Bir şerefsiz için günlerce omzumda ağladı. Yüzüne baka baka gerçekleri gizledim ondan. Bunu kabullenemiyor. Zor komutanım. Zor yani, nasıl söyleyecektiniz ki? Görev namustur, gizlilik esastır. Bahar da aptal değil. O anlıyor durumu. Ama bence siz onu anlamamaya çalışıyorsunuz inatla. Ben anlamam. Tamam Bahar için durum zor. Ama Yavuz komutanım %100 haklı. Ne yapsaydı vurmasa mıydı o adamı? He? Ya o adam komutanımı vursaydı? Of ben ne diyorum sen ne diyorsun ya? Keşanlı, tamam uzatma artık. Olan olmuş zaten. Hayır benim anlamadığım şu. Bahar o adam için acı çekti. Bütün hayatı boyunca baba diye taptığı adam aşağılık pislik teröristin biri çıktı. Burada savaştığı her şeyin arkasındaki adam o çıktı. Üstüne böyle sevdiği adam bunu ona söylemedi. Söylemedi çünkü söyleyemezdi. Bunu sen de iyi biliyorsun. Sen bana görevinle alakalı bir şey söylüyor musun? Söylemiyorum. Aynı şey mi? Aynı şey. Tamam yeter. Bu konu hakkında daha hiçbir şey duymak istemiyorum. Bu Bahar'la benim aramda. Bu konu bir daha açılmayacak, anlaşıldı mı? Bahar'cığım. Boşanmak çok ciddi bir karar. Bir daha mı düşünsen? Düşünmedim mi sanıyorsun? Günlerdir gözüme uyku girmiyor. Ama bu böyle olmaz. Biliyorsun Yavuz'u çok seviyorum. Ama kabullenemiyorum. Tamam. Sen de haklısın. Ama Yavuz'u biraz olsun tanıyorsam... işin içine avukatlar falan girdiği an... o da arkasına dönüp bakmaz. Seni çok seviyor, biliyorum. Ama çok gururludur. Bence hemen öyle kestirip atma. Bilemiyorum. Bundan sonra geri dönüşü olur mu? Gerçekten bilemiyorum.